Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 70 ҫул ҫитет. Ҫавна май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ветерансене правительство ҫуртӗнче йышӑнчӗ. Вӑрҫӑ витӗр тухнӑ паттӑрсене юбилей медалӗсемпе чысларӗ. Паян пурӑнакан кашни вӑрҫӑ ветеранӗ чӗрӗ палӑк пек. Вӗсене тем тесен те упрама тӑрӑшмалла. 70 ҫул иртнӗ пулин те уява пухӑннӑ кашни ветеран куҫӗнче иртнӗ хӑрушӑ вӑрҫӑ саманчӗсем вуланчӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи питӗ тарӑн йӗр хӑварнӑ. Тӑватӑ ҫул хушшинче фронта Чӑваш Республикин 208 пине яхӑн хӗрӗпе ывӑлӗ кайнӑ. Вӗсенчен ҫурри ытла унтах пуҫ хунӑ, тӑван килне таврӑнайман. Паянхи кун республикӑра 1550 вӑрҫӑ ветеранӗ тата инваличӗ, 22 пине яхӑн тыл ӗҫченӗ, пин ҫын ытла тӑлӑх арӑмсемпе вӗсен ачисем пурӑнаҫҫӗ. Ленинградри блокадӑна тӳссе ирттернисем, палла, республикӑри 51 ҫын тивӗҫнӗ. Ҫапла пӗлтерчӗ Михаил Игнатьев хӑйӗн салам сӑмахӗнче. Тӗлпулӑва килнӗ кашни ҫыннах алӑ парса ҫывхарса килекен уявпа саламларӗ. Тавтапуҫ. Эпир нушталанса ахаль нушталанман иккен, вилнӗ те хака хучӗҫ. Тавтапуҫ. Нумай пулмасть республика Пуҫлӑхӗ ӗҫлӗ ҫыхӑнусене аталантарас тӗллевпе Крымпа Севастопольте командировкӑра пулчӗ. Чӑваш салтакӗсем унта та службӑра тӑраҫҫӗ. Вӗсен лару-тӑрӑвӗ пирки Михаил Игнатьев командирсемпе те тӗл пулса калаҫнӑ. Салтаксем паянхи куна илес пулсассӑн йӗркеллӗ хӑйсен службине ӑса туса пыраҫҫӗ. Ун пирки тав сӑмахсем каларӗҫ мана командирсем. Кам корабльте, кам атомный подводный лодкӑра служить тӑвать. Ҫавнашкалах эпир тӗл пултӑмӑр хамӑр чӑваш ҫыннисемпе. Вӗсем шанса тӑраҫҫӗ. Ытти регионсем пулӑшнипе, эпир пулӑшнипе вӗсем ура ҫине, ик ура ҫине ҫирӗппӗн тӑрма часрах пулать теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ парса хӑвартӑм Республика Крым Пуҫлӑхне, ҫавнашкалах Севастополь губернаторне приглашенисем. Вӗсем ҫитес уйӑхсенче килмелле, тӗрлӗ тӗслӗ делегаци, тӗрлӗ тӗслӗ отрасльсенче пӑхмалла. Эпир вӗсене пулӑшма хамӑр ҫине явап илтӗмӗр. Ветерансене чысласа хисеплени питӗ лайӑх пулӑм. Патшалӑхпа обществӑн вӗсене сыхламалла. Паянхи мирлӗ пурнӑҫшӑн пуҫ хунӑ паттӑрсене асӑнасси, хисеплесси пирӗн пысӑк тивӗҫ. Вӗсем ҫитӗнсе пыракан ӑрӑва лайӑх тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Тем тесен те мирлӗ пурнӑҫа сыхласа, упраса хӑварасчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дарина Игнатьева, Расиль Мухаметов.